Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, sinarungkaran nila kay Ignas ni Leon iti pagbaludan. Nagsaritaan dagito iti maipapaan kadagiti anak da iti agila agayem da. Napagsisilpo nila kay Ignas ni Amin, ket nabukel iti lagip na da Ruben ken Lindon. Ti dinakamat ni General Barbosa nga anak da iti agila. Nagawid ni Ignas, ngem kelat metlang arimwar, gaputad da nalagip na. Iti day tamatlakan ito. Nagturong da Ruben kun Unyol iti kabakiran, tap nagkali iti abot. Mas daw ni Unyol, no apay nga agkali iti naunag nga abot. Kabayatan na, agsarsarita dalindon, ken Ruben. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Nakapsot ako na yan, Ruben. Sa dino ngamin ti pang ibanam kaniyak. Makitam to, Lindon. Sa dino tayo ni Unyol. Pinatay mo ka din. Sana narumbang asong patak day ta. Kaputawan mo't langan, Sir Servina. Anya. Oh my God! Kuyunan, Ruben. Masika kaniyak. Awan ti asikan ka, Lindon. Iso asumurot ka kanyak, ija ka bakiran. Anya. Oh my God! Adto'y tinumam adanom, manang Celia. Agyaman ak, senyorita. Ala, pagkalma tirik na, Celia. Awan ti da ka sa mapasamak ni Ignas. Adala na pataganapanan na. Diyak kaya ta maisagmak ni Ignas, manang ansing. Senyorita Diana, ay ayatak ni Ignas. Manang, diyak kaya ta mapukaw itibiyag ko. Sana mapukaw itibiyag mo ni Ignas, Celia. Nalaing da dya makilaban. Manang ansing. Ada nagdakala paltug na. May sala nga putok ti paltug na. Matayon di kalaban na. Anya? Wun, Celia. Iso adi ka unag dandanag. Agpaiso ti kuna ni Auntie Ansing. Di ka unay agdandanag, manang Celia. Naunagad ti abot na kinalik. Malipos akon. Anya nga tati pangaramatan ni Robin iti abot. Madanagan akpay din. Gundawayak kumantag libas. Ngam, kasanon ni Boss Lindon. Sana mapalin na panawak ti amok. Adomad tinaitulog na kanyak. Naimatangak no kasano abugbugin ti amana. Ituloy ko pa yung tatagkali. Naunag matanday ting abot. Wow! Nagmaya at apagidaan tinagado a kwarta, honey. Kaslamayang payagak iti kaulpan. Ala, honey. Bumangon ka ditan. Idulintan tinagado a kwarta. Sige, honey. Sika talaga, honey. Put-put-putamat latan dita a kwarta. Kastao na haragsak mo makakita iti riniure wa kwarta. Talaga mo't, honey. Kwarta timang parparag sa kanya. Anya, sigurado ka kwarta laeng timang parparagsakin ka, honey. Ha? Sabali man ang dadadit a panunot mo. Umay ka man kit di, honey. Sa pulak ni Ruben, ang mga nuag krus ti dalan dagan ni Lindon. Saan amabalin amatay dagiti kakaanakak. Amo kunti kaya't asahon ti na itagtagain na pwede. Maipapan ka dagiti dua maladaga. Nagparang iti tagtagain na kuday di Anastasia akabsat ko. Kasla ibang baga na nga aywanak dagiti anak na. Awan ti duwa-dua. Anak day di agila dalindon kan Ruben. Iparpartak ko ti agpataray. Masapul ang makasaritak ni Ruben. Kabalam mat gayam ti tumakder, Lindon.
Hala, magnaka. Ket mapanta iti day tapas at ti kapakiran. Juan, Ruben, ho? Bigger-ger dagiti saka. Kabayatan ti panagna. Kartingan to magna. Juan, Ruben. Sa dino amin na talaga ti papananta. Maamuam to. Basta magnaka lang. Kumusta nga tan ni Boss Lindon? Sigurado ang mabisinan dayay. Nakakaasi tinamayan ni Ruben. Dara-dara tintiro abagina. Nangagko ti pa nagpakaasi na. Ang saan lata sartengan ni Ruben na parparigatan. Noon niya mantigas at may itakin ni Boss Lindon. Nasken niya klunin milatan. Adubat ngagpaiso ti pinatay may. May saditaan day di aluna putot tila kay Ignas. Ay, saan pa yan nagsubli dito ni Ruben? Naku na nga dalabiit papanan na. Kan manipod itayan na. Makikita na kanaw. Iso asa na ka basta makalibas. Nabuwak dagiti bilit iti adayo apaset ti kabakiran. Nalabit niya turungan dito ni Ruben. Apa yan nagparinto man kalinggan? Nagsakitan dagiti sakak amag na. Ruben, kutukutan dagiti tumang ko. Awan bibiyang ko. Tumakder ka. Kat ituloy mo ti magnalin ton. Pangasim, Ruben. Nanyaman, ti pampanunot ang mga aramidan kanyak. Di mo nituloy. Nakapangedeng akong Linton. Nasken nga gibusan ti kinatakas mo. Ano yan? Saan nga umdas ti pan nakatay mo? Nasken nga grigat kapay nga umuna. Pagpakasyak, Ruben. Di nagpatayan. Asidagtan iti wangawangan ti impyerno, Linton. Iso at tumakder ka! Di guyod. Awan dito'y ni Ruben. Sa dino nga ta tinapanan na. Duan adaras ang nagsubli ak dito'y balay ni Ansing. Ngabjak na danon. Nalabit nga dapay laang iti aglawlaw ng agpalpaliiw. Mapanak iti posible a lugar a papanan ni Ruben. At dadara iti simento. Akin dara iti daytoy. Saan nga ta adara ni Ruben? Napaltugan nga ta. Agturong titad-tad ti dara iti ruar. Surot titad-tad ti dara. Bantayan nyo anay bag ti mansyon, Obeng. Napatag ti papanakita. One big boss! Doon na karkar na, mariknayo. Amo yon, taramidin nyo. Dagiti daduma. Agtalinaed iti gate ti mansyon. Dagiti mat daduma. Agbantay iti aglawlaw ti mansyon. Dita'y sigurado. No si bibiyag pa ni Lindon, winunatayan. Kaputa saan ang nasarakan ti bangkay na. Amangan, no panggapnak apagibalsan. Isong agridam kayo, anaimbag. Honey, nakasagana ako narumbuan. Nagpintas ka na, honey. Kas kalaglang-lang ang agtutubo. Siyempre mata, honey. Sana madlaw abakat akon. Gapo iti kinalasbang ko. Makayawan ako na ikan ka, honey. Nagbanglo ka pa. Nginginan ngamin ti ginatang ko abang banglo, honey.
Diya kaya ti agaramat itilalakaan lang abang banglo. Anyat serbi tinagado a kwarta, no sana na banglo ti gatang. Sa bagay mo't kidi honey. O sige, honey, mapantangarutan. Itay pa'y anak kasakana. Naunag ti kay papanandag iti imbalikas itay ni Ignas, senyorita. Nadakamat na tinagan ti Agila. Nga uray ni Ignas, kat di na maawatan no anya at talaga ti mapaspasamak. At nga tamanin riribok ang mapasamak. Diyak amo, senyorita. Diyak lang amin maawatan ana imbag, no anya ti kayat asawan dagiti imbagbagana. Nalabit ang mapan na sapulan ni Ruben, manang. Nabayag nga minin nga awan ti damag tayo maipapankan ko na. Nalabit akasta, senyorita. Agpapada tayo ang mariribukan, manang Celia. Di tayo amunoan niya ti mapaspasamak ita. Bunak no saan kan nga umay dito restaurant ta nagsaritaan ta, Mr. Fortesa. Mabalin ka di matasaan, General. Napatag ti pagsaritaan ta, saan ka di? Ala, rugyan yun tagsarita kabayatan ti panangan ko. Mr. Fortesa, apa yan ang itugot kay ti kalapati? Sanak akalapati, General. May saak arena. Reyna, nagiti kalapati. Ana babati tayab na. Anya? Honey, mabalin ka di apumanaw ka pa ilaing. Napatag ti pagsaritaan may kini General. Agam jak pa'y narugyan tinangan, honey. Mapan kalaingan iti may salamisaan. Kat orderem amin na kayat mo. Mapanta iti restaurant, manang Celia. Inawagan na kita iti manager. Kat nagatang da kanon dagiti kasapulan da. Wen, senyorita. Kayat ko ang makita dagiti kabarbaro a paglutuan iti restaurant. Nagado ti mangmangan iti restaurant, senyorita. Saan laang adagiti ordinaryo at tao? No di kat uray dagiti babaknang. Pudno dayta, manang Celia. Naglawa kan nagpintas daytoy a restaurant. Baknang lakit di ti akin kukway ti daytoy. Naka-uniform dagiti waiter kan waitress. Napalawlawan pa iti nagpipintas asabong. Kan adabukod na a parking lot. No jak mariro. Opat akad saaran na ito'y. Adda kami ita dito'y may kapat akad saaran. Kat dagiti babak ng akas kanyak ti adda dito'y. Anya nga tano agpagnaag dito'y unang ti restaurant. Sa bagay, may bagay kanyak ti agpagnapagna. Gapota nagpintasak. Kaya't ko mamamutakin kuko iti daytoy a restaurant. Senyorita, napuno ti lugan dito'y parking lot ti restaurant. Wen nga rod, kaya ta sa dayta, napunumot iti customer dita restaurant. Sigurado dayta, senyorita. Nalaing ni Manang Ansing anangaywan iti daytoy a restaurant. Nakasaritak dagiti daddo mga empleyado. Nakunada ang nasingpat, kan nalaka nga asitgan ni Auntie Ansing. Dinabaybayan dagiti trabahador. Isumot lagayam akaykayat da ni Manang Ansing. Amutamatan ti ugali ni Auntie Ansing. Kanayon ang nakabaddak ti saka na iti dagan. Kaya tasawan dayta, saan apasikat? Ngem itilikodan ti amin, bilyonarya gayam. Wan, senyorita, saan laang a milyonarya? No di kat bilyonarya. Wan nga rod, dakkel ti kita ti restaurant iti may salaang nga aldaw.
Sa balila dagiti kita ti daddo mapay ang negosyo mi. Wan, senyorita. Sige. Bumabatan iti lugan manang Celia. Mapantan iti restaurant. Agpatinggan dito iti tidara sursurutak. Diyos ko. Akin dara iti daytoy. Madlaw nga ada nagwiyasan dito. Kasmay sa soldado. Amok nga ada tao naggapo dito. Surutak tidasdas. Ngam isaganak laang ti paltog ko. Taamangan no sa bali at tao ti maranaak. Ituloy ko ti magna. Sa bali da ito'y amarikliknak. At dalakit diti saan anasaya at amapasamak. Inayadag ti magna. Kan agsiputak. Boss Lindon! Nakakaasintilangam! Kunak no natay ka na unyol. Ala! Tumpuakan iti abot, Lindon. Anya? Apay atumpuak ka kiti abot, Ruben. Gaputa ditan ti pakaitan naman. Ayop ka. Saan? Agpagpakasakan ka. Di nakpatayan. Tumpuakan ko na. Ruben! Huston! Huston! Di barkugtaran ni Boss Lindon! Siya lang at ti patayan! Diyak ka sa pulan ti biyag mo, Onyol. Oh, anya pa'y later aramidem, Lindon. Tumpuakan iti abot apakaitan na mamo. Wow! Uray sa dino ti papanak. Nagpintas amin ang makitak dito'y unag ti restaurant. Agpapansinak mankit di kadagiti tattao amang mangan dito'y. Agkini-kiniak amag na. Kan ipaypay ko di sagsasangaribo a kwartak. Ada ito. Kumitkitan dagiti tattao kanya. Sigurado nga daw mapal kanya. Gaputa ipay-pay-pay ko lang ti sagsasangaribo. Manang Celia, anya ti pagsasaritahan itay dagiti waitress kanuit. Ay nan, ada ka no nakita da abak ng abaket. Kat ipay-pay-pay na di kwartana asag sa sangaribo. Anya? Kaya't la siguro di bak ng abaket ti agpasikat. Iso ana aramid na ti kasjay, senyorita. Manang, nakita kong dagiti kabarbaro a paglutuan. Kan nakasaritak matan ti manager. Kasta ka di, senyorita? Wen manang, umay ka. Pasyaran ta ti aglawlaw ti restaurant. Kitaak no anyapay dagiti mabalin a mai-display. Wan, senyorita Diana. Matay kan iti abot ngayan mo, Italindon. Dayta ti ruangan mo nga agturong iji impyerno. Saan, Ruben? Di nakpatayan. Agkararagan, Lindon. Daytuyen ti kanibusanang. Ikanak pa iti may sagon taway kong agpiyag. Matay kan, Lindon. Matay nga tan ni Lindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.